yang tiga, bukan saja beramal dengan rukun Islam yang 5, berpegang dengan rukun iman yang 6, tapi orang ini sentiasa berzikir. Kerana itu hatinya segera dihidupkan dan dikurniakan dalam hati yang hidup tadi nur. Jadi nur ini khusus, tuan-tuan. Jadi nur yang khusus dilempahkan dalam hati ini diistilahkan dengan nur al-waridat, al-anwar al-waridah, atau nur warid. Kalau jamaknya al-anwar al-waridah, berbagai cahaya yang Allah limpahkan terus ke dalam hati. Lalu Ibnu Athilah dia menyebutkan, inilah hikmah yang saya nak terangkan. Seperti yang saya sebutkan tadi, saya akan terangkan satu hikmah daripada kitab Hikam. Latar belakangnya itu tadi, ayat Quran tadi. Kata Ibnu Athilah tentang nur yang khusus yang Allah waridkan ni, kata beliau, awrada alaikal innama awrada alaikal waridah litakuna bihi alaihi waridan. Susah, tuan-tuan, bahasa Arab kalau belajar calang-calang je bingung apa ni. Kalau belajar 3-4 tahun ni pun tak tahu lagi. Innama awrada alaikal waridah, hanya senya Allah telah melimpahkan nur ke dalam ruang hati anda. Warid itu nur. Awrada alaikal waridah, waridah itu maknanya nurun yaqdhifuhullahu ta'ala fi qalbi man akhabbahu min ibadih. Ini tafsiran yang dibuat oleh Ibnu Ajibah, ulama yang memberi syarah kepada kitab Hikam, yang meninggal dunia pada tahun 1266 Hijrah. Baru sajalah, lebih kurang 200 tahun lepas. Jadi warid maknanya nurun, cahaya. Yaqdhifullah, yang Allah limpahkan. Di mana? Fi qalbi, di dalam hati. Hati siapa? Man akhabbahu, orang yang dikasihi, daripada min ibadi, dari kalangan hamba-hambanya. Kenapa dikasihi? Kerana orang ini sentiasa berzikir, menyebut Allah. Pada kuliah yang lepas saya dah terangkan, zikir itu adalah amalan yang mempunyai dua hala, kata ulama. Apa maksud dua hala? Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adhkurukum, maka hendaklah kamu ingat aku, nasihat aku ingat kamu. Kan dua hala. Sebab itu zikir ini menyegerakan hidupnya hati. Kan saya sudah sebutkan juga sebuah hadis Nabi pada kuliah yang lepas. Apa hadis Nabi itu? Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'hu idza dzakarani. Fa idza dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Fa idza dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairum minhum. Fa idza taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilaihi dhira'an. Fa idza taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilaihi ba'an. Fa idza ja'ani masyatan ji'tu harwalatan. Ada 7 ke 8 keistimewaan orang yang berzikir. Pertama sekali yang pertama sekali kesimpulannya, ana inda dhanni 'abdi bi, aku di dalam keyakinan sebenar-benar seorang hambaku tu merasa segala-gala yang dilakukan dengan aku. Ini bila kita sampai kepada peringkat dhon, walaupun dhon itu maknanya, kalau kita tengok dalam Quran, dhon itu artinya sangka, tapi sebenarnya maksudnya ialah keyakinan.
keyakinan yang bulat itu dhon. Berdasarkan kepada apa? Firman Allah SWT dalam surah Baqarah ayat 249. Wa qala alladhina yadunnuna annahum mulaqullah. Maka berkatalah orang yang yakin bahawa mereka telah dapat mengenal Tuhannya Allah sebenar-benar kenal. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Kan sudah saya terangkan. Jadi dalam hadis qudsi tadi, bila seorang hamba Allah itu yakin benar-benar kepada Allah, maka segala perbuatannya itu dirasakan dengan qudrat dan iradah Allah. Artinya orang yang yakin itu dia hilang pandangannya terhadap perbuatan diri, tapi yang dirasa segala-galanya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'hu idza dzakarani. Dan aku beserta hamba-Ku itu bila hamba-Ku itu ingat aku. Cuba fikir tuan-tuan, Allah serta kita bila kita ingat Allah. Kalau kita rasa takut lagi, itu berarti kita tak serta Allah. Guru saya kata, guru saya kata, kalau ada petir mendadak, kita terperanjat, tu hati lalai, dia kata. Hati lalai. Kalau berserta dengan Allah, dia tak terperanjat. Orang yang khayal lagi kuat terperanjatnya. Dengar apa dia? Dengar petir. Kita kadang-kadang kan dengar petir kan. Ada yang orang yang terperanjat hebat pun ada. Kalau orang latah, lagilah. Dan orang latah itu dia berhantu, ada syaitannya. Macam orang juga was-was. Was-was apa? Was-was ni senang saja tuan-tuan. Ada seorang imam daerah Kuala Lumpur ni, sebut tuan-tuan mungkin kenal. Dia datang awal tahun ini. Dia datang, dia kata, Ustaz, saya ini was-was. Kalau jadi imam sekali saja, tapi kalau sembahyang sunat sendiri berpuluh kali. Kalau di rumah lagi teruk. Istrinya pun tambah, betul Ustaz. Pernah dia nak tidur tu baca bismillah. Akhirnya sampai ke pagi, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, tak tidur-tidur. Jadi caranya macam mana tuan-tuan? Saya terbiahkan dia senang ya. Pak Imam buat apa semua yang baik ni tadi sampai berulang-ulang tu, untuk siapa dia? Untuk syaitan ke untuk Allah? Dia termenung. Untuk Allah lah. Kalau untuk Allah sekali lah. Lebih tu untuk syaitan lah. Kenapa diikut? Takbir, katalah kita kurang sedap, sekali tak kena, 2 kali cukup lah. Ini sampai 10 kali, 20 kali. Ambil wuduk 45 minit baru keluar. Itu kan ikut syaitan. Kalau ikut Allah sekali je. Betul tuan-tuan. Saya bagi panduan macam tu, dia buat. Okey. Tak payah, tak susah-susah. Siapalah yang was-was tu, macam itulah. Tapi biasa was-was ni tuan-tuan ada masalah keturunan. Ada masalah keturunan. Kalau mak bapak masih ada, biasanya kita boleh ubatkan dulu dari mak bapak dia. Tapi kalau mak bapak tak ada, mungkin kerana dia sendiri. Bukan semua peringkat kena tuan-tuan. Seorang doktor pakar pun kena. Doktor pakar perubatan. Kena tuan-tuan. Sampai dia rasa macam-macam. Dia rasa nak letak jawatan. Bila pegang pesakit itu, dia rasa bersih ke ni? Sampai macam tu. Jadi kita berbalik semula ya. Apa tadi yang saya sebut dia? Zikrullah itu memang istimewa tuan-tuan. Jadi kata Ibnu Athaillah, hanya saja Allah
melempahkan cahaya ke dalam ruang hati anda. Ini tadilah serentak dengan dihidupkan hati, Allah Ta'ala lempahkan cahaya. Cahaya ini dinamakan nur al-warid. Nur al-warid, cahaya yang dilempahkan, ataupun al-anwar, berbagai cahaya al-waridah yang diwaridkan, yang dilempahkan ke dalam ruang hati. Apa tujuannya? Litakuna bihi, supaya hati anda dengan cahaya itu alaihi waridan, supaya ruang hati anda tetap bercahaya terus, supaya hati anda itu dapat menyedari dan merasakan adanya berbagai hubungan diri anda dengan Allah Subhanahu wa taala. Ringkasnya tuan-tuan, bila Allah hidupkan hati, serentak dengan itu Allah lempahkan cahaya. Cahaya inilah yang dinamakan nur intibah. Nur intibah atau warid intibah. Intibah itu maknanya hidup sedar. Hati tadi, hati yang mati hidup sedar. Dia serentak dihidupkan hati, serentak dengan itu Allah limpahkan cahaya. Bila dah ada cahaya dalam ruang hati yang dah hidup tadi, maka hati itu jadi bercahaya. Ditakun Nabi alaihi waridan. Bila bercahaya, maka mata hati dapat mainkan peranan. Sebab dalam ruang hati kita ni ada mata hati, tuan-tuan, yang dinamakan basirah. Ya. Kalau al-basaru itu pandangan mata kepala, kalau basiratu itu pandangan hati. Jadi bila hati kita sudah bercahaya, maka pandangan hati itu dapat kita gunakan untuk melihat rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya tuan-tuan, ulul albab ini bukan saja dikurniakan oleh Allah hidup hati, bukan hanya dikurniakan cahaya intibah, tapi berbagai cahaya yang lain. Karena itu pandangan hati ulul albab ni sangat tajam, boleh tembus apa saja kejadian Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal arwahtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian Allah yang di langit dan di bumi, di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah. Ini berbagai ilmu Allah, rahsia-rahsia Allah. Li ulil albab, yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati ulul albab.